Hello moi drodzy, ja się nazywam Niklaus, a to jest Pixelbox i otwieramy go na żywo. Wszystko dzieje się tutaj, teraz, w tym momencie na Twitch TV Niklaus. Jedyna taka okazja przeżywać to tutaj z nami, razem, wspólnie, z czatem. Można pozdrowić mamę, tatę, babcię, dziadka, kogo chcecie. To jest niewiarygodna okazja. Dziękuję pięknie Pixelboxom, że wysyłają mi Pixelboxy i mogę dawać te prezenty, mogę robić. Jak nie mam prezentów, to daję coś z Pixelboxa. Nie, żartowałem. Nie oddaję tego nikomu. Tu musimy się dostać do wnętrza ziemi. Hehe, tak naprawdę to nie ziemi. Jest. I teraz pa. Pacie to. Pacie to, pa. Pa co tutaj tak, o. Pa. Pa co tu się dzieje. Patrzcie to. Nic nie widzę. Muszę sobie to dać tak. O. Co tu się wyczynia? Patrzcie. This is amazing. This is impossible. Łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczek. Patrzcie. Pixel Box. No to już wiemy. I teraz tak, pa. Patrzcie to. Tego, żem się szczerze mówiąc nie spodziewał. Danie pire, boczek z cebulką. Dziękuję bardzo, ekipa Pixelbox. Sobie psznie zjem. Także to mamy, to ważne. Teraz tak. 3D Mag, czyli kubek 3D, którego będzie można sobie... Niedobre, Niklaus smakuje okropnie. Tak? No trudno. Zupka na półkę. Pójdzie, pójdzie. Teraz otwieramy maga. Kuźwa. Pire jest z czego? A z czego byś chciał pire? Z kota! Ale sztos. Znaczy ja Gwiezdne Wojny to tam wciuli mam, nie? Ale kubek jest kurwa. Kurwa, panie, pa. Pacie to. Regularny, normalny Boba Fett. Porcelana to wygląda jakby to było gdzieś przez górali w górach zrobione. Kurde, sztosowe to jest. Normalnie superanckie. Tak stylowego, fajnego kubka to dawno nie widziałem. I tu se tego. I tu se robimy piórę. I jest, kurde, akcja. Jest bardzo, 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 bardzo ładny. Także to jest spoko. To odkładamy. Ze styropianem. I teraz dalej, moi drodzy. My power level is over 9000. Teraz tak, o Jezu, to Kamil. Kamil to się zesrał przy tym chyba, za przeproszeniem. Ja Dragon Balla to w ogóle wiecie, nic, nie? Ale Kamil to jest, kurde, Dragon Ballowiec, nie? Kamil pa. To jest skarbona. Tu możesz wrzucać drobne pieniążki, ale ty nie masz drobnych pieniążków, ty masz same grube. No nie wiem, czy ci się to przyda. No na moje to jest stary hop w okularach z żółwiem na plecach. Fajne. Fajne. Richtig fajne. Będzie na półkę. To odkładamy. No jest na bogatości, powiem wam.
No jokes. Teraz tak. Czapka typu Jockey, nie, to jest ta, Thor. Patrzcie. To jest czapka typu, że tak powiem, full cap. Kto tu jest? No, ten cały. No, wiadomo kto. Taki tam... Taki człowiek. Tego się nie ściąga. Tego się nie ściąga. To się tak nosi, o. Tak. Tak. O i tu te włosy trzeba tak. Jak w Pokemonach. O, tak, czy jakoś tak. Nie, to się akurat nie nosi tak. To się nosi tak. O. I to tak jest. O. Stylowo, modnie. I teraz koszula. Nie będę przebierał, bo kurde... Więzienie. I teraz pa. Look at Dragon... Nie. Look at my Dragon Balls. Kamil, to jest Pixelbox pod ciebie tworzony. Taka, moi drodzy, koszuleczka. Patrzcie na moje dragonowe ogółem jaja. I teraz powiem wam największy sekret tego Pixelboxa. Boczek z cebulką. Jak to się ma do wszystkiego, to tak szczerze mówiąc... Czapka jest, kubek jest, koszulka jest, limitowana przypinka, a jest, ale tutaj nie ma tego. Bonus, dodające mocy danie instant od firmy Knorr, idealne gdy brakuje ci sił. Jest to bonus, który nie wlicza się w ogólną wartość Pixelboxa. Czyli to mamy za darmo w całkowitym bonusie do tego wszystkiego. Za darmo. A wiecie ile to kosztuje? Z 4 złote. No i kurwa, możecie na nowo swoje życie budować. Także moi drodzy, to był Pixelbox, ja byłem. Znaczy jestem Niklaus. Dziękuję wszystkim za uwagę pięknie. Będziemy psznie jeść boczek pire z kubka Boba Fetta. Ja tutaj kończę nagrywanie. Zostawcie łapkę, zostawcie suba, wpadajcie. Wszystkiego dobrego wam życzę, miłych wakacji. A, wakacje się kończą. Ale wszystkiego dobrego wam życzę w każdym razie. I dziękuję i ogółem, moi drodzy, pa pa.